Awang Nongpuki Miam Punsin Bata NPP na Tazabat Hamlatan Awag Batak Kotkari Haina Meghalaya against Minister Conrad K. Sangana. Sagol Mounting Infal East District Hospital Hongdok Mayokta Lalira Apple Taradaki Kundak Asida Total Shutdown Tobi Kongtan Sanction Lagani Haini. Zala sini taramani ki matung lau ubay aba mapamda aini yada ba mongda sagale ba construction sing dakto kani hina revenue minister taram siang na mongda idi yawri lampel patlai ba IMA ki call the World Health Day ki thora pang thokre state ki thak ki ba sahi asi kaya cult award so tonga tonga hospital amadi health center sa lanto So satu kasin na matam sangtana na bitpudi ki paigada ba yari asyagi phali New Delhi phawbi direct flight ngasi dagi hotokre मैं मुखरम जरी अदम नियमरी बस इम्पैक्ट न्यूज़ नि आई के थौसम हौजे पुंजा सि फावगी मरेबा पाउ सिक म्याम दा फिजरी मेघालय के मिनिस्टर कॉनराड के समाना अवांग नोपकी म्याम बु मानव थाकता पुनसिन बदा National People's Party na thazaba thamni loinana awang nopok lamdambu awang ba thakta phutkari haina phongdokre National People's Party NPP Manipur State Union asina oripo kangsup lambi ge lamoi khongnang khong football ground da pangthokpa NPP ge national president oibita natana Meghalaya ge minister oiriba Conrad K Sangma minister sing amasung party sig Nagaland State Unit ki MLA sig opki thoramda wafamasi phongdokibani taramna opki thoram aduda Meghalaya ge minister Conrad na makhataraduna Awang nopok lamdam singimia marakta khenaba kaya leirabasu manaba kaya maleri awang nopok lamdam da leri pamiam singna lamdam sing asipu kumang sausen ba maikai lom da puna ba puba ngamgada ba party asi NPP ni khanglak padagi hojekti NPP asi lengak phawba paiba ngamle party asi awang nopok lamdam singi naha sing da thajaba thamli inkhalak liba naha singi da ba policy sing samdana phaba maikai lom da pugani haiki se minister Conrad na Australia da pangthok liba Commonwealth Games Manipur ki Mirabai Sanu amasung Sanjita Sanu anina weightlifting masana da gold medal lobgi tamak thagatpa phongdokpada natana makhoi anina Manipur da natana awang nopok lamdam gi mingsat purakle haiba wafam phongdokhi thoramadu da saru yakhaba state sig health minister oiriba langpolapum Jayanta Kumar na khorau thangma kaya ma thengna duna ngasidi party kumang sausilakli party asi hojekti state asida natana atopa state sing da su lengak paire miyamna thamliba thasaba du party asina kaidau nungda manghaloi Miam Gidabag Tabak Togani Haiki, Torabata, Meghalaya PWD Minister Freystone Tinchong, Home Minister James Sangma, Commerce and Industries Minister Snai Boglang, Der parties in Nagalengi, MLA Imnatiba, Amasung, MLA El Kumobu, Kodol Katam, Ratram, Opogalo in the Kai from the Butki, Taramada State Secretary Deputy Minister Y. Zoykumar, Sports Minister Let Pau Hockey, Tribal Affairs and Hills Minister and KIC, parties Kilusing Basing. Manipur, Meghalaya amasung Nagaland State Unit kilusing ba amasung Mihut Singh loinana lamdawasig miyam na sarugyaki has not got the development that it has deserved. There is much to be achieved and much to be done out here. Seeing our ideology, seeing our belief, seeing our commitment for the people of the Northeast, many other areas and many other states will put their faith and trust in the National People's Party. There are a lot of programs that are taking place for the Northeast development, like the Northeast Industrial Promotion Policy, like the Act East policy, like the different connectivity programs for the Northeast. I am sure that if we put our heads together and our voice together and our hands together, I think we can get the maximum benefit out of these schemes and we can take all our Northeast states forward and our region forward. Numitari ni sumasata kadaba thadau purke hon komhai ngasitaki Governor Dr. Nazma Heplan hodokre hon komhai ase Manipur State Cultural Festival ohena bokon ragani haina Dr. Nazma Heplan lauthokre thadau purki oina anoba sahi gi lawrok hoba amadi purubasigi yalhongai digi leiraklaba punsi mahing nat amadi sanabina singba purubasigi tongan masaktam uliba komhai ase ngase hon komhai organizing committee na Sidra Kangpopi district ki KMC Samphaida hodokibani thadau purki nat ki obasagoi Isai Kayaga, Loinana,
ngasi dike haudo ke komai asige mari leina governor Dr. Nazma Heptlan hai ke bada tangdu laitaba ing tapalamdama hana ohendrabadi Sakot palamdama oibe aroi nomonogi missing hengalakpana maram oiraga Manipur danatana atopa mafam singda lamgi matang da sayenaba khana sayenaba kaya thokli adubu wakal tanadaba punnamak hingsa yaudana ban blockade tawdana wari sanaduna yanaba porokna bohanaga dabni haiki mahana makatana hai Laurok hobi maru marang hundara kum amagi mahi barong ningtina log da bohonari ba sigumna tangdu laita ba ing tappa sakot palamdama oina ba maru hun batai amasung maru mapang masin malau oipi maru hundara apun ba tangdu laita ba sakot pa Manipur ba ohela se haina Governor Dr. Nazma Heptlan fondoki On this hun, let us take a vow that we will sow the seed of peace, development, friendship, brotherhood. That is what our Prophet has also taught. Hun festival declared as a cultural festival by the state government. I will definitely try to do my best. The culture of Manipur, whichever tribe, whichever caste, creed, religion it belongs to, this is our ancestral national heritage and we should preserve it, promote it and let the whole country and the whole world know. The Manipur state may not be so rich as far as money is concerned, but it is very, very rich in its cultural heritage, art and its craft. And I think this is something which we should all be proud of. I am very proud of it. Kumai hodopki tharamade da saruk yakiba social welfare minister Nam Sakib Gen Hai hon kumai pangthok pasina mata oina punsin bigi wakalon fau handuna masin manau amadi marwa pang oipiki wakal fau halle loina na thadok purupki yalongai digi leiraklaba punsi mahing nada amadi sanabi yokat pada hon kumai yasuna saw na mating pangli haina fangdoki tharamade da saruk yakiba agriculture minister Vi Han Khaliana so kumai yasina thadok purupki saktam amadi sanabi sing yokat tuna malem da sakta ngamdi haiki Hun kumai asida maruaina cultural dance, traditional games, live band amadi miss hun contest na sing matongan tongan na thorom sing pangthokani loina na nat ki oiba sathak mathel koi kaya langduna punna samin thangmin adana anawa sahi gi lawrok hunduna kum amagi sathok marang kaina balaing laisol puthokpana kumai asing mapung oiba thorom oiri Hun Festival provides a platform for all Hun celebrating people to unite, share love and enjoy traditional and cultural events and once again nurture the heritage which our forefathers had observed and left for you and me as a legacy to continue with. Public Works Department sek thadok lamaki thadok asi scam natraga scandal nate department ki official amata wathok asi da senadi lengana thadok asi ki matang da singnaba lei badagi sek phajinduna mat mangjauna na action lokhat pa laikre aran ma toriba singi mathakta police department investigation chathari inquiry committee semi mathau tari haina works minister thonga beswasi da sengdorakli new secretary ta leiba works minister ki office da pawmi singa unaba amada minister thonga beswasi na hai criminal wakalon chen bamioi kharana lainga ka bani PWD ki mixat thianna ba maongda satharak leba thongna laibak thiba thodok asi thokhebani thodok asi ki mathangda singna ba leibadagi se minister nongthona biren gi mi makhada April 18 ki hongna yamna proactive oina thabak paikhalaki loinana singna ba mioi aba fadana wahang paung sathari nakala maromda PWD ki makok thang official singna so police na satharak pa investigation sabsana mating pang gadabani highway instruction mahak masana piduna thamli Housing Public Oina Sainaba Ladiba Infal East Ukrul Sadar Hills National Highway number 2 Division ki thadok liba apun ba senpham asi sorang na lupak crore Nipan mungni senpham sing asi laingak na si stor ka thamni madi senpham asi laingak ki account da halak hanaba honari haina minister thonga beswa sina makata ki nakala marom da PWD ki wathok asi na maram orga pension amadi sinmi singi thagi tolo matam sana pi bangamdri hari ba seran bani Housing Public Oina laingak na pension amadi thagi tolo matam sana piri masigi sabsaba wafam Treasury Office na tagamari lain ba authority tigi khang bangam gani haina minister beswazin na makata ki nakala marom da PWD ko wathok asina maram oraka pension amadi sinmi singi thagi tolo matam sana bi bangam de hari pasi lali hoji phobi ko ina pen lega na pension amadi thagi tolo matam sana piri masigi sabsaba wafam Treasury Office na tagamari lain ba authority tigi khang bangam gani yumpham yawda ba hom kaya Congress ki spokesperson amadi Congress ki karmi singna thamlak liba sina miam da lana lamjing bayaroi inquiry lor ba matunga wathok asigi matang da marik sum wafam lengang na miam da thamgani haina thongam beswasina makhata ki
करीना है कन 3 crore हाई के बने 3 crore नत्ते 30 crore ने मचिन थी बनी उच्चाई बनी प्रजा म्याम दा अखोई प्रेस अमत द नत्रगा एनी खबर कागज अमत दा अखोई न ngasi बाउदा ममांगी प्रेस ब्रीफिंग पीबो मतम दा क्लियरफाई तौजबो मतम दा अखोई 3 crore ने हाई के लेते अदुगा कोई पैसा मचिंग पंजगिदे ओनली इंक्वायरी म चथरी बनत्र इन्वेस्टिगेशन चथबनी ने अमाउंट दा कोइना हौजि फाउगी खंगदबनी ना अखोई मतम दुदा हाई के पोसी सुमना खकी डिवीजन मरी चेन्नई मदुदी नेशनल हाईवे 2 डिवीजन इम्फाल ईस्ट डिवीजन उखरुल डिवीजन अमदी सदर हिल्स डिवीजन चेन्नई हाईबनी हुजी फाउडसु इन्वेस्टिगेशन जु सितगी हेन थोलप लेत्री हौजे अखोई मखा ताबा दुम अखोई असेंग पाव खै करितसु मीडिया गे थोंगदसु लोसन जरोय पब्लिक तसु अखोइन असेंग तौजरिबा अदु गवर्नमेंट सिना चुम्बा अदु एंटी करप्शन सेल गी मनुंगदा लोइनना फागलइबा तौरिबुना पुनमक्सिंग से अखोइ ngasi मसी वाहन थो प्रजा म्यामदा पीगने हाय सगोल मांगदा सागन है तौरमलबा इम्फाल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल होंदोखिबगी मायोक्ता लालिबा तांग थरादगी गुंड्रापाई असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी दा टोटल शटडाउन तौबी खोंजंग संगसलकदौरी नाकल अमरोमदा कॉन्स्टिट्यूएंसी असि एमएलए टीएस लोकेश्वरना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बो कैराव असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की क्यांगोई दा होंदोखिबा असि मरम सुंगलै लेतना ngami matagum nampuda paliba lenga kasida tawbani haina maral sirakli total shutdown tawnabagi ware basi MLA Lokeshwar yawana kundrapam ki sokol mang khewada leiba community hall da pangthokhebe miyangi mifam da ware basi lokhibani miyangi mifam da hojik hojik health minister ki pham puri bel janta kumarna lenga kasina hojik satari ba thong asi laliba tang mapan phawpik manung da miyam da sengdokhadabani mifam aduna makhatana peace and development coordinating committee पाव से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की खुतांगदा अराना पाव संदोपकीदमक थोगनिंगदब थोदोक थोलप मतमदा मखोइना दायित्व पुगदबनि हाइरी मिफम अदुदा सरू याखिबा एमएलए लोकेश्वरना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल असि शानबा हाइदना ममांगदा पालंबा कांग्रेस लेंगांगना मतमदिक से मिनिस्टर अक्रम इबोबी याहुना ओरे उयुंग तमलमखिबनी हॉस्पिटल अदु शानबगिदमक लम एकर 9.8 लौसिनखिबा लमसिंग अदुगी मनुंगदा लम एकर 5.मरी अनिगी दी मापू सिंगदा कंपेंसेशन पीखरे लेमोरिबा लमेकर मरी 10.3 रोंगी कंपेंसेशन पीगदब क्वाली लमसिंग असि लौबा योनबगी से सांगसु सगोलमांग एसटीसी ना सुंबा गाक्तनी हाइदना लेरबनी माके अपोपी की मिंगदा लेरिबा लमसिंग हॉस्पिटल असि किदमक कथोक लगनी हाइना लेरबा अमदी ममांगे लैंगांगना लुपा कोटी अनिरोम संग फेंसिंग खाबा हौरबनी असिगबा तंजा असिदा पालेबा नौबा लैंगा कसिना खंगहौदना हॉस्पिटल सानबी मफम होंदोखिबा असि सेंगदोकदबनी हाइना फोंदोरखी सारे है हौर है बुदुमदी सिगी लरिबा फेंसिंग साखी नतबरा साबा हौरे लमजिदा चयनबा अमत लेत्रे बसे सासिना साखी नतबा जे आई लेमना थरे सिरि संग सिरि सिदेंगे दिको आई एनी लीगल की पांगमन तो 40 आवर्स मतुंगदा आफ्टर दैट मतुंगदगी करी तोगदग हेदो येंबिउसिनी हाइस आई लबोम तोगददी आई प्रजागदंगददी सिब संग खंगदरा आई प्रजागदंगददी आई थवाजे कथोक्रमना आयंगी मतुंगदे मतिंगे लौरगा आई थौ चथगने नकल अमरमदा क्यांगोइदा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सानबा ओरे ओयम तंकिबासी सब साप मरम पीदबदी साबे यारो हाइना पीस एंड डेवलपमेंट कोऑर्डिनेटिंग कमिटी सगोल माना कन वहम थमलगनी मणिपुर प्रेस क्लब ता पाउमी सिंग उनबदा कमिटी असि जनरल सेक्रेटरी थौदाम हेमजिना ओरे ओयम तंबदा नतना मियामदा कयरक हन्ना छागनी हाइना थाजब पीखरबा इम्फाल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बु क्यांगोइदा सारे दौना ओरे ओयम तंब हाइबसे मरम सादे हारिबा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल असि हौजि हेल्थ मिनिस्टर ओरिबा जयंत कुमारना कमजालेसिनी 13 की डिसेंबर 13 मतमदक से मिनिस्टर अक्रम इबोपी का लोनेना सगोल मांग साना ओरे ओयम तमखिबनी सगोल मांग हॉस्पिटल से अदुमक सागनी हाइना थाजब पीखिबा लेख्रे अदुबु मियांग अपामगे खंगहनब तौदना क्यांगोइदा होंखिबा से व्हाइट पेपर अमा हेल्थ मिनिस्टर पुथोकदबनी मरम पीबा तौदना हॉस्पिटल असि सगोल मांग नतबा तो मफमदा साबा यारोय लोनेना सगोल मांग इम्फाल डिस्ट्रिक्ट की हॉस्पिटल साना मियांग संगसिन खोंगजंगदा कमिटीना मफुंग फाना सगोलकनी हाइखि साब हौबियोना सरकार दा हाइजगिबा वाफम मदुगी चप चाबा वाफम अमता सरकार होदोकपीदना वार्निंग फाव पीरमदना खंगौदना ngarang सोगमांग डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल साबगी मुहुत्ता कैरावैसिगी क्यांगोइदा गवर्नमेंट असिना नौलेंगा असिना जत्रा होलदुना साब हौरनी हारिबा वाफम असि ताबदा कोई पीडीसी सिना थमोय सोंना नुवाइते हारिबासि होंबिगनो अथुब मतमदा साब हौबियु करिगुम होंखिबा तारगदी व्हाइट पेपर अमा प्रजा मियामदा अखोय पुनमक्ता अथुब मतमदा सरकार असिना लेंगा असिना खंगनबियु हॉस्पिटल सि होंखिबगी फिबमदा लाकपदा मियाम पुनमंगना माइकै सोंगी प्रजासिंग पुनरापुं केन्द्रमदा साइकोलॉजी प्रजासिंगना अपुनबा खोंजंग चंगचलकपदा पीडीसी लमजिंगदुना अखोय खोंजंग क्या चंगचलकने कमजाल सिनी तरामरी की मतुंगदा लउबा याबा मफमदा आइन यादब मोंगदा सागलेबा कंस्ट्रक्शन सेंग तकथोकनी हाइना कैबिनेट पीडी मिनिस्टर कराम श्यामना फोंदोखरे
wafam asi ngasi Tenokpol district ki manung sanna laising mipau khulda public toilet ama sangaba gi thoram amada minister karam syam na phongdokki bani minister na hai Manipur Conservation of Paddyland and Wetland Act 2014 ki matung ina lau ba yaba mafamda yung kai sajin ba mati anoba construction tawba yadi haina lengang na akan maga instruction pi dun thamli adubu miyam na lengang na thamli ba sana kanglo ra si na thairaga anoba construction kaya sari konai asigi phara pai khaliba lenga ki thabak thoram asigi bayokta miyam na thabak satharaba tarabadi tangai fadana action loguni haina revenue minister na section watam ki nakalamaromda mahakna lamdam asida lairiba mipung khuding makna nuksi sanana laiminariba maikhai karigumba force amatana lamdam asibu tukai pangam loi haiki minister makha taraduna lamdam asida khunda laita duna lairiba pharup singi barakta nungsinaba lairiba makhai Manipur sungkai kairo haina diliba miyam gi puling singsin ki laising maipaugi kulgi matangda paladuna minister na hai maipau kunja sing gi oiba top topa thamoi sengba duna maramoraga mahana kullasi gi khudong sadaba sengkong na ba lanai seldagi public toilet asi saraba mating pangki bani makata na khulasi gi awala passing yang sinaba mari leinaba minister da mahaki maikei di hotagani highway thajabasu mahangna phongtoki ngasi gi thoramadu da laising maipau gi sip yaunat maikei gi dong yalo miamna saruyaki nat ki oiba jago isaina ngasi gi thoram gi mapung oiba saruk oiki miyoiba akoida nungsiba haiba potsak simakak lairagadi akoi Manipur gi lairiba kanglup kaya khundariba akoi gi pokpham oiriba ima laibak se akoi kaidong waida su kanaguma amatana di lahanna puthuoga wala tainaba mai gaida puraga thugaiba haibasti uiroi anduna akoi nungsi chanana laiminasi haiba taragadi akoi maselgi marakta wau phongnaba akoi Manipur jati ne hingbangami se akoi isa sina akoi oiba traditional oiba wakalonda akoi na ipa ipu gi hangtak sanarma boxing che ngakna satpaduna akoi ngasi khundal leita tana ngami bani habase ngasi akoi khuding mona kaupum thokte Leibak asigi maphamate da pangthona pa kom state asid sungasi World Health Day thoram pangtholi State Health Society NSM na Health Department Manipur the Indian Medical Association Manipur branch ka kusam naraga sinduna lamfelgi IMA hold the pangthokeba World Health Day ki thoram aduki Timna universal health coverage everyone everywhere oiki talabatu saru yakiba health minister family welfare minister Elzente Kumar na ana laing ki thabak toriba singna makoi gi makata ba singda makoi gi sana kanglon ngak na thabak tawna ba mari makoi gi thabak amadi madu gi maroi ba sing mamutara takpina ba fil tawki talamatu da kaya kal Manipur 2017-18 haiba journal ama supongki district hospital ki category da sahi sigi state ki thak pi ba kaya kal award Thawal District Hospital da piki Community Health Center Kanglup ki manana Wangoi yamni Senapati Community Health Center ani na piki District level awards for Primary Health Center Infal District ki oina Andro PSC da Infal West ki category da Mekola PSC Bisnupur ki oina Laima Pokpam Thawal District ki na Nongpok Sengmai Susarpur District ki na Beyang PSC Sandel District ki oina Komla Thabi Ukrul ki oina Jasami PSC Senapati ki Tadubi amadi paumata PSC na loinana Tamelo district ina noni PSC da piki Pasal liability ba jadi maduna is immediate but tawsi haiba labor taragati kamata tawuta management ke dobeno to save life is very important aina paisa paira kan ana ba ji toke paisa pai tu ngi sida kangjin ge ko ai hawai paisa paira kan ai si ge paisa pai tu ngi te ai si madu ya ko bil hingna bagini habi paisa leibang paisa thopong ngam de padai kama to ge to tak si chaga to ni khangna kama to ge da shalai te padai effort to ngam da madu ki problem ya matuna there may be so many problems but madu problem solve to lo hona ba adaga madu ki darkar le kangu madu pin hona ba is na that becomes the responsibility of the government Sathokasinda Kodong Sanaba Namit Kodingi Paigadaba Air Asia India gi Impal to New Delhi Pawgi direct flight Ngasidagi Haldokri Infal New Delhi direct flight adu Airport Authority of India ki APDSK Fanigrahi Yamadi Impal International Airport Labor CISA ki Deputy Commandant KK Wangkhemna Saru Yatan Hangdoki Ngasidagi airline asi Delhi routine oina in New Delhi Impal New Delhi Yamadi New Delhi Bangalore Power Pipe Kodong Sab Leragani Air Asia India asi Labor asi koina mapam taramapan Bangalore New Delhi Yamadi Kolkata yauna Kosi Goa Jaipur Chandigarh Pune Guwahati Imphal, Visakhapatnam, Hyderabad, Srinagar,
Bagdogra Ranchi Bhubaneswar amadi Chennai pairi hairi ngasi Imphal to Delhi phawgi direct flight hodopgi tharam aduda Imphal gi Air Asia All Star singna saruk yaki Manipur lenga ke Chief Secretary ki pharmacy lamdam siki yelhomi IAS officer sing pu hapagi mota nan Manipuri po ina haprakhiba sigi mayokta ngasi mahiroi lup ahum na lo singdana wakan infam sa thakre dasam achum am the AMS ki mieng makhada masing yalwa mahiroi sing na saruk yadna singmeron dalaiba embassy search mamanda sataki wakan infam asigi matang da chungi tribunal secretary Joseph Mar na hakibada Housing Manipur lenga ke Chief Secretary ki pharmacy oina balamdam siki yelhomi IAS officer watna lairi bani masigi wana taina bada nan Manipuri IAS officer Suresh Babu bu Chief Secretary oina hap ki basi yaling di lamdam siki laibak lai haw da sarok Manipur ke lamit tumit khangba IAS officer da pharmacy pi bada kari kai laibage Manipur ke lamit tumit khangba IAS officer da pharmacy pahel labadi sing amadi tab ge sak khatorang da mangzil thagani adupu seniority list thugaidna nan Manipuri the Chief Secretary ohin baran bathawong ni Manabadana Manipur lenghakna miyamgi apama khangna thabak tawbiu Central Government ki influence ta thabak tawbigenu karigumba miyamgi apama gi mayok ta thabak tarabdi hena kanba khongjang sangsin kani hairi Manipur da IS officer mayam labor si mayam marak sida kaidobagi nipan hubada labor se kaidobagi khanbiri no Manipur gi laihau charaga chawrakpa porokpa IS officer top 5 ta top 3 leire mashi mayam manung dagi khanbi badi kari kai khwai dagi chawraba IS officer gi post sidi Manipur gi mina pairadi hena government amasung Manipur gi mi dabak kanaba amasung purakani haina khanjai Manipur gi mi sing Manipurna akhoina bebar tokdana ikai khumna pidana phambam pidardi state ataina pibigedro MPSC ki kuthang da lokhiba college principal ki eligibility criteria thugaiduna Dr. Gopal Chandra Bhak kauba nan Manipuri ama bu nongoi kapam Gopal college ki principal oina lenga na half silly basi college asigi mahiroi sing yabangam loi haina KSANG college unique serolam na harakli thawng ase yelhom gi ho asida sakamai da gi hajin bagum mani haina harak pakloina na principal asibu boycott tawre amasung principal masamangna meyang ihul khangna khongpham handok pi haina serol sina makhata na thamlakli Thawal Dam da Labour Thawal Project 1 gi office miyan akai toy thokon khre thodok asi ngasi numit jung matung pung amataram dai thokni hairi thodok adu thokringi mangoina na laikoi sing daki oksu ningtiam sakul phau pagi kilometer 30 rom sang balambi sembi di haituna ngarani gi sangsilaki ba khongsang ngasi chodamak sangsin ki Imphal East Ukrul amadi Sanabati apun ba joint committee of 25 clubs na sendra sangsin ki ba khongsang aduda mioi lesing ama sangarom thorok na saru yaki lambi thimui khongsang sangsiliba miya maduna moirang purel kaithel da pulla ba batung dam tamna khongsang ama satuna executive engineer unana bahona ki tanjatu da engineer leiram dabadiki khoisa narba miya maduna office da leiram ba post sing akai toy thokan ki mahamadu da leiba security sing so masing yam da bana irang laksin bangam ki hairi tongda irang horba miya madu ki view singna mari leina ba authority ki view singa phone da wari sanara matung laliba ningthau ka ban mit phawba khongsang kom thokre hairi Rotary Club of Polo City Imphal Ukrul District manung sanba Chadong Village ki awana taraba kunja sing gidamak sanathan wi polam sing mating pakre ngasi Rotary Club of Polo City Imphal ki President Birla Haupizam amadi Secretary Anil Jain alusingba kangbo mana Ukrul District ki Chadong Village da chatna mafam atki awana taraba kunja sing gidamak kullati gi thauda seng bag kuntra mari tum bag ani tilho bag ani liter kun gi sing sar manga yauna sanathan polam kya kosinaki Muhammadu ki khunjasina mafam asida mioi kya na yeng balala pasu awana taraba singi bateng ti laliba miyam amdi lenga ki maike di phang laitri haina phongdoraki hairi loinana club ki mioi singna tengbang polam sing kosinaram bada khunjasina nongai ba phongdoraki Narem thong kolem laikai dige laikiraba mahiroi hoining sombam thongam bagi misi da sena pasing potho haiduna apon ban pilu ki thom singa si lampel yai phalai kai mera pai bisang le dawa kani fam sathaki mari leina basingna misi asiki marik sumba report pibi daba mari mahiroi asina mahi tamlamba JJ Educare Center dige wahai ama phawpa herak da basina heina singna ba pole haina apon ban nupi loke president karam tobi sna fongdorali
angang hapa mi hapa je asika tang thi daga dandi pibiu angang je dolan dagi ondai haraga karamano magi masada ta pamambo laiti bano adubu kari maranggi no angang je moigi isigunjigi misingina lo salaga thammi je asika tang akoi puthok pa mi aduna ta de khoi yam nungai ro akoi pende akoi ju isu ja ama oina akoi ju nungai te kai gino haraga magi macha masu ta tho ju nungai gadra haba akoi nungai te ba Sahi manga khakta ngai ri school gi napi masa ma bu rap thaw da senaba van driver Irom Rakesh po special judge Pokso court in Fal West ngasi ni taramani gi taramangani gi judicial custody da remand lok thokre Pokso ki section 6 ki makha da ma po April mari dal phagat ki bani makha ta ba hearing laleba April kori thoida satharakani Kongpal Kongkham Lekai da community hall ama sari ba si kai akoi bada lai ba miyam gi apam bani khorai kendra ki development torok pada atopa kendra ki mi kang kendra gi khut thingjin bi kanu haina Kongpal Kongkham makha lekai ni pi luki makai gi thamlaki nakalamrom da Kongkham lekai lampaki dak sitha Kongpal Students Club na aran mong na club asita pansin lamne haina SARS tawbugaloina mari leina ba authority na aran ba thong si yangsin bi haina lobasil demand torokni ngasi Kongpal Kongkham makha lekai ni pi lupna sinra Kongpal Kongkham lampakta wakan infam masathaki mifam aduna lampak asida khurai kendra gi MLA gi mi makha da sagali ba community hall asi makai adon da leiri ba miyang gi ai pathorang ki loinana maike edom dalai ba miyang ya pa mani haina thamki irei kai asigi praja singi mawama pau amta ta dana wahang po hong biram dana huran lona da 2016 ge August ta moina daksitha pairam ba se akhoi ya janing de mari leina ba department na masi yengsin bire haraga thigapire haraga masibu kaktat piu athuba matam da kaktat piu haiba wafam si thamjage aduga akhoi gi constituency akhoi chaliba khurai gi constituency da laibiriba Kongkham lekai asida development tawurakpa matam da KSC na ayepa apan ba pibi ganu akhoi gi Kongkham lekai asida sariba community hall asida KSC na ayepa apan ba pibi ganu Women's and Youth Development Trust ki unit amo ani ba khwai nampal trustee Women's and Youth Vendors Welfare Unit ke trustee singna mayam ni kai theli card am ti ba hom pi ni haina paisa lokhi bi wafam laiti haina Women's and Youth Development Trust ki managing director oina Milan na sangtorali ngasi Manipur Press Club ta pawmi singa una ba bada oina Milan hai wathok asika mari laina na wahak na mahak masa yauna thak thigat le loina na trust ki maike di aran ba thong ama ta sathak khiti hai ba khangle kana gumana trust ki maike di aran ba thabak chathai haina proof pi ba ngamla badi matik sab action lobi haina Milan na phongdoki nakalamram da temporary market ta IMC ki mayor na card pibi gani haina thamkyo wafam thabak ta ontok pi haina so mahakna appeal tarokli khwai nagamapan trustee di kanguna paisa khairi habase masine ba akoina huji kanna ai inquiry tawjare numima tuni inquiry tawjare masir akoi gi secretary president na masina masem to paisa khairi balite madu kai gumba proof piba ngamna khaire na khoina si paisa ji khaire haina puthok piradi madu tawbiningba lobiningba akoida kanu lobiu action lobiu kaisu kaide aduga karigumba परमान सु पीब ngamuroi chin kangjei targa akhoi bu trustee mayam bu awabam da tananaba sinbi badi tawbiganu khwai na Singje mai okram lekai driver JJ Educare Center da coaching yaudna leiba norim thongkolem lekai digi huining sumbam thongom bagi misi da sena basing potho haidar ngasi chu kawale la do lampak ta wakani fam sa thakre kawale la do lekai amadi ningom thong sairom lekai gi maira pai bisingna sataki wakani fam sida saru yaki basingna lekidra mahiroi thongom bagi misi yaning di misi asida senari ba meo sing atu bada puthok tana sera pi bigidam ni haina mari laina basing da taksilakli Ultimate Challenge 6 haina mingthon ba tracking expedition amanga se yok Noria Pakang Lapa Assembly constituency ki hangi MLA RK Anand na lamthakre mongsang kai deleba Kumaris Woodstocks School na senba tracking expedition adu Noria Pakang Lapa Assembly constituency ki hangi MLA RK Anand gi kokai thela khamne kai deleba masagi yum de lamthaki bani lamthab gi tharmata da mahagna tracking bu pamjaba singi yenglaga asigba expedition silakpada thagat phongdoki loinena asigumba expedition amadi sports landa mase drug free state ama ohen mangam gani haiki asigumba expedition ase aikoi punna makna promote khom thoi amadi inkhalak liba angang singi mama mapa oiba singna so sports ki lamda mi sanghaning gi pamba phongdoki ngasi lamtha ki expedition adu da mahiroi tara amadi adventure the sport leiraba official ahum yauna puna mi tara hum doina khongsan ki
Larik the Tawai Ribus Minor, supposed as a Tawai of Changing Kalinga City. Angangsing like Tambaya Mams Tamjakisno, don't want to fill the sports is Sunga City, a quick Manipuri and the quite economy boost of Doriba. I suppose the Lapa Mam, Pesa income like Mams, the quick Mams family can deliver interstate economy, boost them to Doris, we see prospect we. And see Mams and sit the Honor of the see, let us become a drug free state. Let us show our talent, a quiggy lady, but talent Utsi, a quiggy string Utsi, Aduga Manipur, same thing Kalos. Larik the Tawai Ribus Minor, supposed as a Tawai of Changing Kalinga City. Angangsing like Tambaya Mams Tamjakisno, don't want to fill the sport. How Kerba Ebel, Anindi Nambol School of Women's Colleges at Tarakiba, College Week, Nasi Colleges University, and the Loisen Cray, College Week, Loisen Bikitaramada, Hokiba, Sahil is in the Taratareta, Manipur University, and Lawa BSc, the extreme subjects in the examination there, Manipuri Namako, Matantara, Krabasing the Manamatum, Pidana Puni Togot College Week, a Sigiman the Pantokiba Sports, somebody at a cultural program, Sigi competition, the Mako Batantaraki was sing the Manamatum Sigan Toki. Ngasigi College Week, Asylation Bikitaramada, Nambol Assembly Consultancy, MLA, and Loken, BJP Manu Pradesh spokesperson, Professor S. Tikane, College Asiki Principal Dr. N. Joy Kumara, the College, Asimaki, Oza, Loinana Mahiro Singna, Serbiaki. Synergy Engineering and Environmental Solutions sees na putopa sa akto na balerang na matamam sung sing isang sanghandabata na tanah mahu sa kikal kahen da bangamle school boarding amasung commercial ko ina lerang asisin na bana uwa paktak na yantat pa sitigi sauna kat bangam gani hai bigi thazaba laiha na camp blooming school khang bok chairman ks manager na phone pokre panbayai imphal based of company asina mamang sahi income jale sini taratar ki august thada lerang asi launch torba matung ahan ba trial ki oina sahi edumaki november thada School asida lairang amasisinahan kibani manager na phongdorakpada matam khara trial gi oina lairang asisinarapa matungda ngasidi lairang taret sujinaduna boarding asida lairiba mahiro emasung staff lisima songarom da matam sana na bapiri pung ahum hena matam sangna sak thonaba da so subna gi pung amagi manungda loiba ngambata natana maikhu thogandabana haksang da so anal ayeki khudong thiningai oidre mamangai da sing tata diai mapor amana hapta ama phadana sadambadu ngasidi tha ama hena satpangam nei lereng amana lupa lising yakai pijara basu masina kalliba matam amasung sing da sangdabada sel aduga yengnaru rabadi mamal yamdi haibada haimma tholoi landambasida pokpa sis ke founder Bidhan Chandra Loi tong mangumba entrepreneur masing hengalali ba makai Manipur hena sakolap koigini nakala maramda boarding asige cook amasung helper sing aso lerang ase sina ba hobadagi matam sana thongba thakpa loi bangambata natana haksang wahandaba maikhogi awaba lehendaba galoinana Sauna Mating oi haina phongdoki ningsing bayai American company amaga collaborate tawdana Maharashtra da sariba lerang makhalasi athu matamda Northeast shana ba honaragani haina Bidhan Chandra na phongdoki ba leikrabani yum sabagi matik lembado adagi nan gi bagi jabra adagi makup lembado hane de do khone silerang sinaba yade hane lerang du ada hauji ki dana adu sindu loina sinaba ya aduna akho hingon se da thoiba amot akai adagi matik mata mayam leiba singdo hoti lerang se da loina kho sinaba yare aduna lam mot padagi save tawre matam su yam save tawre sing da su save tawre adudagi matam da su save tawre adagi hena hiram khuding muta loina save tawre pheng muta su save tawre khuding mak si yong kanda lerang sina hanagi lerang du dagi 60% of the save tawre Manipur legang na landam sida han boy na numidangi punsi lahen na bathang samani nomaizing numita haniba imphal evening isarok amu oina Manipur State Film Development Society na tha asigi tara manga tigi makal kaya gi film captain mi hamda imphal evenings ki anubu mahau pi gadawri ena masagi mathang da ngasi nungthil palace compound leba MSFDS ki hall da papi sig unabada society asigi executive board ki member ding thausa lan sala haikibada imphal evenings pangthok liba numit asida MSFDS na film cap na khongthang ama paikat na bohona ri basi Manipur film bo hena sakona bohona bani utkadar film sing asi Manipur amadi mapangi magul leba film sing screening tawduna ka khoda bani maroina thang janamita foreign yaw Manipur mapangi film sing utkeni aduga nomaizing nimitana Manipur film sing maroina premiere show madi release tawi khudong sab sudagani Cine Caf haina mingthon ba Imphal evening sarok asida film yeng ko lakpa sing goina ticket kakpagi mohta lupa chama thidona tha bagi registration fee oigani utkatariba film sing ase October dagi March phawbi goina nungthil pung manga amadi April dagi September phawbi goina nungthil pung 3 dagi
तौगनी लोनना लमदम सिकी मखल कयागी सिंजाक संगी स्टॉल हांगदुनी येंगबा लाखदर मियानदा महाव अपसु पीना होनरी मरमदना MSFTS होनरी बसिना मियान सरok यापियो हाइकी अखोइना थांगजा अमदी नोमाइजिंगदा अफब फिल्म मणिपुर की अमदी मपान की खंगलकांदा सिने कैफे हाइदना मिंथोन जरकांदा नुमिचिदा उटपा एप्रिल की तांग 15 दगी मसी हौजरगनी मणिपुर अनौब सिनेमा की मूवमेंट अमा हौनबा हाइदना मियेंग थमजरकांदा मसी हौजबनी थांगजे नुमितना फॉरेन फिल्म साइगद्रा अदुगा मपान की मणिपुर पुथोकपा नत्रगा नंबर नतब फिल्म गई उटकनी अदुगा नोमाइजिंग नुमितना मणिपुर नंबर फिल्म सिंग ना मरुओइना प्रीमियर शोदना खुदोंग चाबा प्रेफरेंस पिजरकांदा उटकनी Lilong Assembly Constituency के MLA MD Abdul Nasir bu lana uhanduna social media da upload tawbu bu live TV ni haina phongdokre ngasi Bawprada leiba mahaki MLA quarter ta pangthokwa press meet amada mahang hai ngasi pung 3 makhai rom taba matamda Sajid Shah ko mioi amagi mayum hangang kendri manung sanba laifam khuno nagaram haina su khangna bada sabe yaroi haiba nagarang gi mioi kharana thugai tem khai tawbu adu yaning di hai ki mahana atamdani yangsin masala bada lamdam dagi miyamna nongonda oina onselakpa adugi mahaki Nagaram da laiba yum da sutugai ke torpa laibak thibni hairi pata phaiba mafam amada yum sajaba Indian Constitution gi mayok ta laite aduga mahak na atopa jati gi sentiment chokpa kari su haiki laite haina su sengdorakli bu social media da ran bu toba pot se makoi na season ai hairi ba wahi si season ramaba ai mathangi lakaduri be MLA se ai amaghan na vote le pasu mai pak tabu oi jage hai ba pot chei dharma gi ming pallaga mapu gi ming pallaga ai adudi manipur gi praja purna makta ai hari ba wasak si thamjari bas adubu kari gumba khudong chaba khara launa na bu hot na bada aduga mafam du da mioi khara gi apam ba khara pangthok na bu hot na bada MLA amada is a chokpe abu wahi me ama sinaraga manipur da mai chakpe aba prolog to be aba mioi bagi community ama sokpe aba adugumba aranba propaganda mayam sidi manipur praja punamakse ekoi ama khaktane na khallaga adu matunti tawda fai hai Sub Deputy Collector so mung manung sana laiba 59 sanjemba mamadi 66 lamlai kulgi computerized zamabandi pata pipi ki thabak laliba April 13 deki Nungtil pung ahum phawba Imphal East District Office Porapata Haurakani computerized zamabandi copy bada lupa yankhaida tier 5 ka Sub Deputy Collector so modi ki lobby be yaragani haina Imphal East DC na thokpa zero lamana harakli People for Animal ta Bengal Slow Lorries ani yauna wal animal makhal kya kosit na kre hairi Sikong Sengmai Municipal Council Ward number 5 ki councillor Y Basanta da Y inaw ko bamiyoy amana Bengal Slow Lorries asi sinarakibani Y inaw na Bengal Slow Lorries asi mafamad ki sadan basagi makoti kallaga councillor sida sinarakibani hairi aduga atopa sa aduna kumbong mamang laikai digi case ni mai ko ba miyoy amana Imphal West Dance Club to sinarakibani hairi loinena yari pokti ki miyoy amana su box starter amasu club asida kosinaraki kal Laimana Youth Club Yaripok Thawal Moising Yaripok Kekru Nongpok Lore Mamdi Tongan Mioi Marina Maku Mari PFA Manipur Kosinara Hairi Kosinara Maku Mari adu manungda barn all scope all haina khangnaba maku makal ani asi su yaurki hairi Saliba sahi asika July 13 da khong singba thoram Imphal gi Manipur Dramatic Union Yaskut Police Lenda pangtholagani haina Khong Singba Observation Committee ke Sarolaman Hairi Thoramase Manung Sana Masak Sahi Marfu gi Matak Talaiba Ahlo Ereba Singda Kodol Pip ke Tharama Pangtokani Hairi Hina Masi Matang da Kupamarol Kangingba Singna Uripok Talaiba Committee Asudi Kangaba Yagani Hairi Bharatiya Janata Party na Bharatiya Sigi Bapangal Hena Kankana Bamasung Party is Nalaiba Sigi Mihang Yaipana Paikaleba Yaipa Thorang Sigi Party Sigi Workers Singda Mapuntana Kangana Bigi Pandamda Nomi Oiba Bud Level Training Program Pangtokre Hariba Thawara Mase Thawal District Wangkem Kendra BCP Mandala Sina Yaripu Bisnu Haka Banti Holda Rastriya Prashikshan Avigan Makada Pangtokibani Training Program Asida BJP Thawal District President L Deven Mahila Morsagi National Vice President A Sarda BJP Kilo Singba Dr. Hawam Borbapu Amadi Atopa Member Singh Sarok Yaki Training Asida BJP Mahila Morsagi National Vice President Sarda Devina India government Paikaliba scheme Singimatang Damadi BJP Kilo Singba Borbabu na History and Development of BJP High Hiramda Resource Person Oina Wangaki
CPI Manipur State Committee Hadrok Pasero Lamada Australia gi Gold Costa House Satra Commonwealth Games ta Saiko Mirabai Sanu Madi Kumuksam Sanjita Sanu Nina Sana gi medal Lorapka Tagatpa Pondorli Loinana Lebaga Sida Manipur si sports ki powerhouse ni haiba si mek sengna takle haina serola sida Makatana Pondorli Moirang Assembly Constituency ki manung da seliba maru iba Toriel Sing Torbanda Lam Kopsin dana sariba yum Dukan madi atai Lanai office na singwa sing atubu matan da loktok lagani haina Constituency asigi MLA Painembam Sarasandra na hairi waham asing asi Moirang Bazar seliba Toriel madi atai eto Toriel Kong ting bagi tabak sing yang sandi kongsakta pongdoki bani MLA Sarasandra na Makata na hai Hauzuk Satariba Toriel Kong ting bagi tabak asi District Administration Bisnupur di bating galoina Moirang Municipal Council ki member sing satabani nong khara hek subaga Moirang kendra ki miyamda isau gi awaba toina pidi basi kong na loktak pat tari Toriel punamakki kongnung tem ki tabak sing satakani haina Pongdoki loina na catchment area da pakta na u yapi tabak satari basi su thingna ba miyamna mating pagyu haina apil tawki Aikoi phajana tenga kanda tungda amon na praja singya awaba se kol lamna bagi panda maduninga se koina Government Aided College Soribas Women's College Wycombe Mani Girls College Southeast Manipur College Amadi More College bu atu matamda full-fledged government college ki thakta pokar pinaba for government aided college ki mahiru sinamari leina basing puning sing silakli Hata minu thongda leiba public hospital and research institute ki taratari lak suba common thoram gasi pangthokre namira sika mari leina na nongmugi oiba awareness camp blood donation camp ama sa pangthoki Mayamda Wakal Tahanba Madi blood donation ki camp adu Manipur Muslim Welfare Organization na development of transfusion medicine dreams Kalonia na hospital asida pangthoki awareness camp blood donation camp program adu state blood cell national health mission Manipur na sponsored tawani Manipur Miamda Tamzaning Bapelde Tasen Akitu Jung Raudana I Mamalay na Kalibi do I want to be talking about the Akai Sulati Aduga Kanagum either Kalai Migi di Punsikan doini sing Shao Topa Mapam Sing Avana Tapar in Manipur remote areas into health camp Manipur Miamda Music ensemble based on Indian classical music haina mingthon ba thoramama ngasi palace compound laiba Bal Mukunda Dev Music College the Panthokre thoramasi cultural function and production grant scheme Ministry of Culture Government of India ki makada pangthokpani thoramasi da eminent art critic Buddha Sintham hai mamangai digi leraklaba thangta masana yokhatpana lamdam asigi sana khona bada amadi natta sauna kana ba piragani lamdam asigi laioi khrabat ahal laman singna Thang Tabu Sana Konabaki Yumbi Oina Srindaram ki Haki Ramasida Balmakunda de Music College ki Bhairo Singa musical concert amot ki Thang Tai before the set Masi Muibana Quigi prehistoric minds in the mind of the Hek Polopaga Sana Tanum say by the Lanting Nabagi Sikumba Masiki Armasi Lanting Nabagi Arts in Matumba Posere but Madam scientific efforts on the systematically equate the tongue dive of the set, must war art and winner, singularly, machine, equity, good old English Samapan Humbutra Humdagi Matamdaki Meghalaya is Kasi Hilski Bolo Guns da Laita Kundalata Letter Manipuri Singbo Meghalaya government ki Makada Makalamati Kanava Pangan Dabadanatana Adhar card Nataga AAY card power PBT Basi Yang Simpinaba Minister Nonton Biriana Maga Pamanava Meghalaya Minister Conrad K. Samada Taksin Krehaina Sero Lamada Kangalakli Assembly 2 Peter Amadi Bazar Fidagi Jungle Cutting the Maram Orga Haying April Nipan Yupung Tarin Makai Taramakai Paupada Assembly 2 Peter Nakoliba Kaisapat Tagina North AOC Pauba Amadi Bazar Peter Nakoliba Koyatong Dagina Yumnam Laikai Pauba May Matkani Haina Manipur State Power Distribution Company Limited MSPTC na Sero Lamada Kangalakli Hauzek Sanavki Pauda All Manipur Football Association Ampana Taranitoy Manipur State League Sanagada Team Masing Sudavaki Sayasigi Oina State League Asi Makatana Pangtolari Haina Pongdorkli Association Asina Tadrok Paselo Lamagi Matungina Team Taranitoy Sarabkiadan Satarli League Asida Team Mapan Aduda Sahi Asigi Sanawari Tadagi Tang Nipan Powder Makoi Oiba Picture Sing Pidana Mapung Pan Naba Amfana Ay Baserol Tadana Kanganki Adubu Ay Baserol Tadana Kangan Laba Pauba Trau Kwakatel Sagolba United YPSU Lalambung, Naku, Nambul Mapal, Nisa Taimbal, DM Rao Oang Sengmai, FC Zalen Sadar Hills, Muban Lai Athletics of the M Kabam Lamkai had with the Mapanasina, Karima Kongtang Amata Paikalak Tabadiki, say Mars Tada, Makoi Busana Batinki,
टीम मापन असी मखाताना सानब थिंखिबदगी टीम अहुम खक्तमक ngaihuduna लीग असी मखाताना सानब याररोइदबना लीग असी सयेसी गोइना तोकले हाइना फोंदरकली मनिसुबा MCA प्लेट क्रिकेट टूर्नामेंट CDC सकल बंसलाम लेकाई माई पाखरे मणिपुर क्रिकेट एसोसिएशन नि मखादा लंगथवाल पब्लिक ग्राउंड चथरिबा क्रिकेट टूर्नामेंट असगी ngasi सानखिबा लीग मैच अमदा टॉस ngमखिबा नाफसा का इम्फालना बैटिंग हना सानखिबा मैच असगी अपीबा ओवर 35 यौदना ओवर 95 बॉल अहुमदा विकेट तरामक तुरगा रन चाम 53 लौब ngमखि इनिंग असिदा कुलदीप अमदी आदित्य अनीना रन 13 अमसुंग 19 लौब ngमखि मैच असगी अनिसुबा बैटिंग सानखिबा CDC सगोलपन सलाम लैकाइना ओवर 19 के बॉल अहुमदा विकेट बरी मखक तुरगा माई पापी रन चाम 53 अदु लौखि इनिंग असिदा लंदन ना रन 93 अतुगा रॉबिन ना रन 93 लौखि ngasi leg asida wicket ahum amadi run 93 lौखिबा CDC सगोलपन सलाम लैकाई ऑल राउंडर रॉबिना मेट असगी मैन ऑफ द मैच ताकि क्रिकेट टीम 19 सरुक यादना चथरिबा टूर्नामेंट असगा हेंग सानक कदबा leg match UCC रिपोर्ट अमदी YUC क्वाइथेलनिना लंगथबाल पब्लिक ग्राउंड दा लंबा तमनरगनी मनिसुबा MCA W Pralhad amadi W Raman the Elite Cricket Tournament Cyclone Tamiban mai pakre ngasi luang samam dalaiba luang popa cricket stadium na san kiba cricket tournament si han ma qualifier ki match amada toss kankiba sem khagem pali na batting han san kiba match asigi abiba over nipu wicket taramak turga run chari tok lobang ke inning asida boni na run yakhai matoi lokhi match asigi ani suba batting san kiba Cyclone Tamiban na मैच असिगा भी ओवर निपु द विकेट मापन कक तुरग माइ पाप गिरन चनी तरा द लौदना मैच असि विकेट अमदा माइ पाप ngमखे इनिंग असिदा होमेंद्रो बॉल 53 रन याखै थoi लौ ngमखे असि मैच असिदा विकेट अनि अमदे रन याखै थoi लौखिबा साइक्लोन थांगमिपन गी ऑलराउंडर होमेंद्रो ना मैच असि मैन ऑफ द मैच ताखे मणिपुर क्रिकेट एसोसिएशन असिदुना चथरिबा टूर्नामेंट असका हेंग सानागतबा एलिमिनेशन गी मैच अमदा त्राउ क्वाकैथेल अमसुंग संगाई चैंपियन क्रिकेट क्लब सिंगजमै अनिना लंबा तौनरगनी Hokiba April Ohumda Goagi Hotel Le Meridian the Pangtokiba Council of Office Bearer and Executive Council of Badminton Association of India ge Mikalda Manipur Badminton Association AMBA ge President Bijoy Koisam Amadi Secretary I Sanjeev Sharma Council of Office Bearer and Executive Council of Badminton Association of India ge Vice President Amadi Executive Member in a Khalle Haina Manipur Badminton Association Serol Amana Khanglagli KSO Cycle Block Nasindra Cycle Block Ground Sataraliba Anisuba Block Level Inter Youth Club Sports Meet Nasilo Sinkre Cycle Assembly Consultancy MLA Yamthong Hawkim Na Toy Badminton and Saruk Yakiba Sports License Taramada Koki in P Cycle President Saimang Lofo ADC Member Sing Yamadi SEC Cycle Yauna Yalma Miam Saruk Yaki Taramada Mari Lane Koki Asi Amadi CSO KSO Ki Apun Batimga Exhibition Match Sanakibada Koki Asina Gol Mari Rida Bakiba Piki Girls volleyball match ta Jangnoina Thakan Phai Kholmol bo maithiba piki boys football da Satang Youth Club na Loang Sagol Youth Club po tie vrecta Panjal ani sena da maithiba piki loiselakda mayamdagi donation ina pangkhiba pun masen pun lupa lising taraka susama hom phumari su sports organizing committee na Zion Children Orphanage Home Cycle da tengbang oina khosinaki Kunsuba Challenge का veteran football tournament थास की कोनी पांच के पांच थोप होरगनी हायरी मणिपुर veteran football association में मखादा इम्फाल की मपल कांजिप न सानगतबा tournament से दसरु यानिंग बा veteran football team सिंगना मपा कांजिप पुंग दलाइबा association से ऑफिस के आपको मोरो खंगला भी यागनी हायरी अनिसुबा संगाई ट्रॉफी veteran football championship दा VVFAM का शापान माई पाखरे ngasi mapal kangsai pun satariba tournament asiga tarantoi sub league ta sanaki ba match da VVFAM kai sampat ki sanaroi manoranjana match asigi mapan so minute sanki ba matangara panjal aduna Sirti Sandel bo panjal amasina da maiti ba pinga ke satarali ba football tournament asida ngasi sanaki ba tarahom toi sub league tana VSSC Susanpur ki sanaroi rau sungna match asigi kunsuba minute panjal amasan kerba matung FLAM Psych School gi
Sanaroi Somatai Saizana Makogi Sotana Lady Papansan Adu Mesa Kuntatret Suba Minute had Doctona Mesa Sida Mayong Naribatim Animagna Pandanamum Sanadra Mesa Sidro Oiki United Veteran Football Association Manipur Nasidra RKFT Private Limited Sentang Makada Pangtok Niba Tournament Asida football team Tramapan and Lake Mass in the Atoy Hentadari Tournament Asiga Hing Makata Lake Mass Ani Sanaragani Arabida Bulletin se headlines samuna miyam da thamjari awang nopok miyam punsin bada NPP na thajaba thamna awang wa thak thak kari haina Meghalaya ga Chief Minister Conrad K Sangmana phongdokre Sagol mang diga Impal East District Hospital hongdok ki mayok da lal ba April 10 ki khunda pum SC da total shutdown to wi khongam tangsala ni hai Gonzales Swing Taramari ki matunda lau uba yabam from the Aini Yada Bumong Sagali ba construction sing tak magani haina Revenue Minister Kalam Syam na Lampel Patalay ba IMA hold the World Health Day Torang Pangto kay state tak tapi pasayas gi kaya Health Award so dongan tongan mo hospital di health center sinda lalto Amasong numit ko ding ipagay na ba ARS yung Impal to New Delhi direct flight na sidigi